Kuv ua koj ua koj kuv ua no ntag no twb yog. Ces nej ntsia tom niam dawb, koj dawb tseem sib ib xwb ni, dawb txuas zos lawm. Nws tab tom twg luag qaug zog nws mam ua. Koj txhob nyiag tes pob zeb zog ne los? Txhob nyiag tes pob zeb zog na. Tsis khiav. Koj yeem txawb pob zeb yeem nrau xwb los twm na. Zaum no nrau kiag tiag tiag lawm, sawv daws ntsia, nrau tiag tiag lawm. Neb nrau neb mam mam thiab, txhob nrau pob zeb thiab lauj. Nej kuj tau txav deb zog thiab ne. Ob niag me nyuam twm mas ab xwb es.